Kulumka basi, Kulumka. basi ibu mungkin pria bala Deborma, bo mungkin cini retired Reverend Jong Bahadur Deborma ni buhui, bo cini Bible 1974 orang cini Bible na kau borok bayi suiman, ke bo kau borok bayi suiprok bo, besi cost orang makna, besi abu tina tui rangku serok, besi digdaring kena, belai ke wanso kake kanange, hanya ang basi ni belai ke hambai maru, respect maru, borom maru. Yang tini 2021 ni bisiketal, Januari bisiketal kelai kerana. Ya, ani mungsa ya fazang ni kiri, hai pan ang nono hamzang mani, borom romani, punuk mung, enggak, kaisa ani dignai mereng, nono ya fazang. Dignai mereng ang mungsa kiri pan, nono kaisa dignai mereng ani ya pai taki hamba. Ini ang asal lagi ni. Kisah kok taisa taini senam musuh. Asal neng apa tu ni besar serai sih ingkna. Kita ada tu no kuri ingna. Bible translation kayaknya bawi paile ya. Ini bahaya neng saijung kaye serai dong menes kayak rang pisarok bahaya menes kayak kisi sasunu saik narati. Ini bon saman pore ini cini beri rogno. Bus haini samung tang tanya bahaya suba mam abunu kisah saik narasi itu. Baik, kisah le kosto le engkau serai kononnya tu gomma ba. Dino lomo hamiango, engkau tampnai. Ani nukungo angsini si Kristen ngaba. Engkau ani nukung ni borok anu lumpur sapur rogo. Kisah osai kamai bukan rogo pelangan ayu. Hai pana angsa kata ini angam ti haya. Ang suri ma banyak hamnai, hingga ang aroba ang tanya, norogo anu ama hai tak hai, hingga borong manika. Ang ani tomung samung banyak, ani suri mani tong mani nung mani banyak borogo uloke buka basaka. Ang tongu bu paja, hingga uloke borok usloka. Hingga tak asyang sana musungo din salsa hingga borok ani nong rijot ni ani susuta ani Thagur bono anu mahangka ko norong ni jisule ke thangse ko tabung norong mami songkang ke mairung mosom naragu hangkang ke norong buri ro nung bo narak siti ni din salsa ke banu bas ko tani rekha ang aba hakina narakha borok ani tomung samung raida tomung nugui borok bele ke saja ge ulokhe anu borok mungsa ozai khama amti hairo liya borok anu ya kari rekha borok sana saka nini busal lumui tongkhe narok suri di, engke ang ulokhe ang ani nok ni, ani onu kungo sajona ani samtang merok tongta borong na tuyui as sajona bisingi korong ni Kristen manka, borong na tuyui ang sarik burung suri ma panda khalakya, engke ani thagur song, ani nano song, ani bukra juk song, jotono ani bukra rok song sajak bayinai, ulokhe washa washu hingga cerai samutang nai borok ba biang rogo tangkang ke boketam phaye norok kini ke norok suriya diba ke bono phagera teng na singi tongta ke bo phage angke suri ui seng apa ke jani maisala yo Kristen ni apa borok suba kata subaka hamba ke sapuru bo ang keno bang al kaki saria seng 15 jona tongodo ani nukungo ang 15 jona no kiting khlai ang maisari nyai ang tonu borok belai anu ani tomong no nugui jisu no nugui borok sajagui mabu manika omo hata rangku sar bahai ke menes ke asa 15 jon narang saroni rangku saragle kisa kostole dengka tamke kheto tong maba ongkai abo banang khlaika menes khlaika ke apurba tam sanai 300 টাকা সে কুমান মাবা বানো 100 রহরো हमके वाशो उशो हमका मास रगो 10 টাকা रगो हरो apa 10 টাকা rok kai ka muilo tongo हमके आं ani obusarong no आं बाइसि जमरिया आं किसा मिसा हानि सुप तुप खलायोला suna brungo आं सुनारो मेसिनो सुबो ani busar mangnai no आं सुबुइनो आं कारै जमरै kansler sumana सुबुइमान Selanibo boring ni bang subuh mana, mungkin no di rong tak dere ribu tang na dong,
ribu tabo ani nog ni samung tangnai rong no bang gam samang se tagi kar Oke, belai ke hambai. Kulum, nono mak kulum. Gam sarok tagi kare. karwa gam sarong Belai ke hambai, neng gam sarok se tagi kare man ke nono kulum, nono borom kai ke ne serai pasi ke tag nere. serai purin chimilang tagya Oh, ang baik ke. kai jagi phaiburu ni simi no din salsake nin dada ano khutung ban ka setu wir phaiya Tag nere ya hi sipan. sipano engke angwana kha engke bahke tangnai bahke tagya uloke ani mawo ihni khoroksa tongo boni bobo kristano ko ani mawo bo ano phorongkata tagnani engke bo thairok ang kise misa mankha kombes haino okoro engke abu baino an mawo na ano tagnani phorongka Hin mau ke Kristen ta. kristan mawo ke kisi kristan ya tala simi si kristan Oh, tale. engke haipano bo uko Sen kata. bo ano suba kata ko bo ano tagnani phorongka seungnani phorongka aba haite ke ang bo kisa ani bo musunga tongma ba ang u kasya kusu hanyo bo thairok bangroni bakya ang sak khalanya ang kisa rengkha bo kisa bo ku phaire kha abo banyo ang soli kata Ke sung sai maka. Basing belai ke hambai. Bo Kristen nungan pore ne. Bo tag na berengka. Selai mesin robo kai besano suroi maka. Engke rang pisa menes kai maka. Engke kai tor bo lobjak tan. Ke basing nuke hambai. Engke te kaisa kau kunke. Tabo mi beri rok. No kisah ne bahai ke cycling tan ne kisah cycling tan ke mani. Ta besai ne bahai ke subai man. Besai sakit rok, pakai tong kai ke, jekono samu tong ke beri rok, beri hisabe bahai ke subai man kisah cycling. abo ke ani bo saino ba ang bela kenu subawo ngkai bo samong tangnani romdi nono abo sang sanamu sungko agiwo ani bo saino ang suba mani ke om haisi ko mayong suaset sui maro ngke bedding khawinai ko bo ang bedding khana rong sugu ang bedding kharaw Kasih kai ma tong man. খাইমা দংমান বাগৈ যে নিন দাদানি বেডিং খামানি অমতি পর্যন্ত কসম ngui dak ngui dong ya si khaita bedding te langmani ke Prosat kai na bagai kai tu ko kai prosat. tin ko prosat khanya bagai ke yang khana ni ke tini omti hai program ning kang ke ang phat aju basai songoi sarei ang bedding khawnya bedding go ko kobong thasia kobong pam ni kobong si kobong ke torna ke tusuk ke patla te no khalanya subir kha ke gundale ka samaro Oh, ke ritra kang ni ru u sungman bosan ke sesuatu. ke oba hake ang bo wasapa no bo gun ko mti bedding khana re ya ang mang khawi su bai na bini a bisingo nang mai rung tep sake dai ri Je jaga thang. je jaga thang bo songwi sa thang Je bo liman bagai kang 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 le thui ma sum do ka Ye bo kial kata tong pro roke ne bahai ke tong ka. bo kel keta tong pru hungke to kang hakene tong kano kang nai ani bukara juk song ani thago nana song rok borok ba kina ang tong kha ang ani mungsa osubidang ya Borok kaham ni. borok kahamni bagai borok ano gija thana bo mana khlaya roi bandino nukungni hamjuk ba sini jorawo hungke kisa tam hanai Ya kai thang na ro koro ma. koro ma hayungo hungke samrok da gijago haipano ani nana an bukara juk song rok tini roi bar bule bo tini samung tangya hanai borok ano samung da gia ulo hungke roi bandino also idea o asajona tamla tongnai rong no porjonto tangrili ya ketong kha borok asike Borok si te mane ko. borok kesite mani khuksu Borok no bo hambai ro thai. borok no ba ang niji se hambai maro je kuno jaga wo hungke norong jisuno tuyi nang mai dolo dadi norong jisuno tuyi nang mai barna di u borna phuru aphuro ko ani tei mang borok ko bo bera khata asike borok bo jisuno khakosam Jisuno le rom liya ani thagu boromli normalia ani nana boromaliya ani bukra ro boromaliya ani bukra jikha rom kha
belai ke borok ka hambai borok na hambai ro thai na rotai ge mungsal ke bung khlaya anu bini busuk kuri phanta o ko hingke anu Kristen ni tiwo tangna sana ni ro hingke borok anu badar oli badar ya belai ke hambai ge pasinyo no hambai Ah. taksin society ta sin dophani tripuri dophani ba tiprasa dophani bri rok no bai ke besai no subai man bisa nang kok sari kelang sita abo no ta iko busai no subana ni hingke ba ko busai ni tam nai kahamo hamiawo manai lainai hingke busai no amtei yang thangnani puru ba moti jaga thanai puru taka sutung hingke hakese nongrom di kaise meeting o thanani ajaga amosi ahasi irasi ni badar khangke busai bo ni join ko na bekha tong thoya bukha tong thoya khanai ga ahaita engkhung angma hanta ama hakeno bada taruthung engkai busai bihi busai ni engma bo amti kharang som kok gokhoi rok ta satung bihi busai no jobai hamlanya nangko bo je kono samta je kuno samung tangnani tai bises kale busai samung tangnani no nini pating thung nini omti kaijoni samung thung busai dophani samung thung nangara kasuya kok gokhoi saya hangkano busai jangnai sangrobo osakeno suba mong man ma hayin bele bro khapi ke tang man phiri ke samung tangni mano oma hairokta hangke abo haino ungbai thung hne ang ani tai korom no ma sauta kok sari kok kesari besar mani kok ta taka suteng bihi besai hamjak lai tong theng besa butunya naikol theng kaya tiba ge basanya belai ke hambai ni ne su samni bagai nang ta hamari mai tongu nai ka thok ta bu puri ka man tong ge baksa to sing hamari mai su jara ti tong na to 2020 wo ge to covid 19 positive ro thine ke bang mang ha kisu tini hamari maja tini bosok ta malai man bagai belai ke hambai nono tei bu kai to hamari roi tong thu ni busu ko thai be tei be airlines hambai 이게 저도 나 한발